uyuyamıyorum ben. Böyle 10 dakika en fazla. Böyle gözlerimin arkası ağrıyor. Bu gece de kapatayım dedim gözlerimi, belki uyurum diye. Böyle görüntüler hep. Gitme demek isterdim, sen başkası olmadan önce düşsem. Yeniden sarsan yaralarımı, gülsen yüzüme gelsen. Hiç başkası olmamış gibi, hiç benden gitmemiş gibi. Ya da boş ver gitsen.